Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari odi, lespeki nanga grani, nanga sakafasi na idereen, bigi sama san de a lontu, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mensen, lespeki nanga grani, sakafasi, mi e bari odi gi un alamala san e tune tide tapu Radio Goya Konfo, anga tapu YouTube, anga tapu Facebook. Mi e bari odi, lespeki anga grani nanga sakafasi. Mi na Gino Vient, disi na Radio Goya Konfo, mensen. En mi e taigi unu, mi e aksi verontschuldiging di mi no ben de afgelopen weekend. Maar mi ben de nanga vakantie, mensen. En mi kon baka, en mi de fris en bun baka, mensen. Ala sani ben go moi moi fasi, mi ben abi wan bun vakantie. En a man ben leuk. En a ben moi, a ben moi. Mi ben de nanga famiri, a ben de gevaarlijk switi. En mi hoop un ben abi wan gevaarlijk bun ten tu, ini den ten san mi no ben de, en un ben firi kari wan tra station fu arki, mensen. Ma mi e bari odi, lespeki anga grani, un alamala tapu Facebook, kon mi luku, Anne Plet, Deborah Vient, Guya Miller, Gina Miller, Brada Rylan, Naomi, Gina Miller, Gerald Ford, un alamala tapu Facebook en tapu Radio Goya Konfo en tapu YouTube, mensen. Lespeki na mama fu obia, mensen. Grani, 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 mi e gi un alamala grani, mensen. Soso grani, baya, soso grani mi e gi unu, en mi e gi misrefi grani, mensen. Mi e taki a nana taki grantangi. Mensen, a program tide o go over, un sabi a katibo, a 1 juli, Masipasi ben de, a sa, a go. Ma mi wani taki abra tori dati, mensen. Abra den bigi sama fu unu san ben de ini a katibo, san kon na, san go ala presi tapu a grontapu, san komopo Afrika. Ma mi e bari un alamala odi. Den wan san ben abi fiyari so baka den dei san ben sa, en esde wan kennis fu mi, wan sisa fu unu kon poti en so, Ruth Klaas ben tapu wan bigi yari esde, mi e feliciteer, a mi e feliciteer ala sama san ben abi den fiyari, san podo, un nyan, un dringi, san un du, efu un sidon nanga famiri, mi e feliciteer un alamala. Den wan san abi siki na oso, a na at'oso, brada nanga sisa, pikinnengre, un alamala, un kon esi-esi baka, en kon baka na den lobiwan fu unu. Den sama san tyari lobiwan go na sabana, mensen, mi e kondoleri un alamala, en veel sterkte nanga a lasi fu unu, mensen. Ya, mensen, leki fa mi ben taki, mi ben taki abra, san mi o taki abra tide na abra a katibo sani. A katibo san wi sama, wi bigi sama san komopo Afrika, a san san den tyari kon. Mensen, mi si moi sani na tapu Facebook, YouTube. A ben moi, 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 gevaarlijk moi. Den teri san den kisi. Maar mi abi, a no taki kritiseer, mi no e kritiseer sma, ma mi abi wan sani fu taki, hè. Taki, un sabi san pasa ini a katibo eigenlijk? Un sabi fa den bigi sama fu unu pasa na katibo disi? Un sabi san pasa baka na katibo? Mensen, mi o gi unu wan pisi san e kon ede fu taki abra tori disi. Bikasi luku, mensen, na katibo tori, hè, san pasa ini a katibo abi te maken nanga wi san kon now. En furu un no e denki go na pisi dati. Omdat sanede, un e teki wan dei ini a yari en dan un e taki un e prisiri katibo. 1 juli is een feestdag. Maar 1 juli a no wan feestdag. 1 juli na wan herdenkingsdag. Eén dag, maar mensen, mi o taigi unu, a dei dati na wan verkeerd dei. Omdat sanede, 1 juli de ala dei. Ala dei fu a yuru, ala dei fu a neti, ala krin dei. Na 1 juli. Un no fergiti a sani disi. San mi e taigi unu dyaso, un musu, mi e druk en gi unu, un musu teri den bigi sama fu unu. Ala yuru, ala ten san un abi, ala dei, ala neti san un abi, un mus teri den, un mus kari den nen, bika den sma disi na dei anga neti den ben feti gi unu. Na dei anga neti den ben seti san gi unu, taki tide wi pikin, pikin sa kon tide, un de so tide. Un de so fara. Bika efu a no ben de fu den, Dan kande tide un ben sidon ini a katibo ete. Ma den sma disi feti. Trawan lowe go a busi. Trawan tan a pranasi. Trawan du, trawan bai pranasi. Trawan libi koni gi unu na baka, libi sabi na baka gi unu. Daarom na wan dei san wi mus teri den sma disi ala dei, ala yuru. A no taki wan dei wi e taki taki 1 juli is vandaag, in hoeveel 300 zoveel dagen van het jaar of van het sani neti. No. Te wi e go sribi, te wi e go begi. Un kari den. Un taki ba. Un sa ben de ini a katibo. Un sa dede ini a katibo. Un sa dede baka katibo. Mi e gi un respeki, mi e gi un grani, mi e gi un tangi. Bika na den opo pasi gi unu. Na den poti sani gi unu. Taki tide wi de. Bika sondro den, te wi e du, te wi e go a obiaman, te wi e seti sani. Te yu no teri den man disi, te un no e teri den bigi sama disi. Dan un sabi. Dati no pasa bika den disi ben de a bifo wi. Dan un no meki spotu taki wi e teki wan dei na yari san den weti bubaman taki, den blanke, den Europeanen taki. Na dei dati nomo, na dei dati wan wi e prisiri, wi e taki tangi. No, no, no. No, no, no du a sani dati. Un no mus du en srefsrefi. Omdati san ede mi e taki dati. Efu un go luku taki na den san ben de ini a katibo, den konfo, den obia. San ben de, san den sama disi tyari komopo Afrika kon poti, tyari den kon. A den sem konfo disi anga den obia, den kabra, den bakru, anga den, a den sem sani disi e bari den ownu tapu. Da fa wi kan teki wan dei èn teri den? Na den sem konfo, sem obia taki wi tide, leki misrefi leki obiaman, e wroko nanga den. Dan un sabi fa den doro dape? Dan un sabi san pasa. Ma yu sabi wan sani, libisma lobi fergiti sani esi-esi. A no taki den fergiti, ma den no lobi go baka na ini a verleden. Den no lobi go denki na ini a verleden, bika mi o taigi wan sani, yu abi go altijd baka ini a verleden fu kon poti yusrefi na fasi. Te yu no go, go baka ini a verleden, dan yu no go no wan presi. Bika te obia e wroko, a obia e go ini a verleden fosi go luku san psa ini a verleden èn fa a de tide. Fa a ben waka ini a verleden, fa san ben sraka. Dan wi e doro baka na den bigi sama fu unu fu katibo ten. Dan wi e bigin dape na katibo waka kon miti kon. Mensen, wi e si san gemakkelijk. Omdati wi, te ala sani e go, dan un de kaba. Ma un no sabi taki san ain no e si, san mofo no man taki, yu no sabi. Ma un no fergiti wan sani. Sani de a lontu fu yu. Iniwan ten, iniwan yuru, leki fa mi e taki dyaso. Sani de a lontu kon fu en arki. Daarom un mus sabi wan sani, taki un no meki spotu. Èn teki a sani disi leki wan law, bika son sma Te 1 juli doro, dan yu e si den e poti sani, dan den o go dansi so, den o go so, ala so afspraken den meki. Maar a werkelijkheid fu a katibo san pasa èn san un mus du. No de a den koko srefsrefi. A no de a den koko srefsrefi bika den no e denki. Pardon mensen. Èn dati na wan sani san wi kriyoro sama abi ini unu. Ma san disi, efu yu no e bigin, fa yu pikin o bigin? San mi e taki dape taki, yu abi leri den pikin fu yu den sani disi. Wan luku, leki fa mi taki a fesi taki, katibo a ben de wan bigi, bigi sani tapu na grontapu disi gi wi blaka buba libisama. Omdat san ede, wi na wan fu den, want mi no taki na wi kriyoro wan ben abi katibo. Nono, un no prakseri dati wi wan ben de slaaf. Nono. Tra ras ben de slaaf. Èn te nanga dei tide, mensen, mi o taigi unu. Te nanga dei tide katibo de ete. Te nanga dei tide wi kriyoro sama e libi ini katibo. Te nanga dei denki fu katibo de na ini wi libisama ete. Ma un no e si dati, un e si en wan tra fasi, ma mi no taki a sani dati. Ma un sabi san pasa ini a katibo. San pasa ini a katibo, den ben suku wi na Sranan fu meki unu fergiti un tongo. Na ini Amerikan tongo kondre, den kriyoro dyaso, den fergiti den tongo, den no sabi noti noti. Ma wi na Sranan, un tan abi. Wi sa broko broko, ma wi tan abi. Na tongo, na den konfo, den obia. Wi abi. Den e fon unu, den e kapu unu. A no uman. Den e verkracht den umasma fu unu. Dan yu aksi yusrefi taki, efu a ben de yu, fa yu bo du? Efu a ben de yu, fa yu bo waka? Dan un mus go baka, dan un mus go denki den sani disi. Taki no. Efu yu ben si den sani nanga yu ai, dan yu bo denki. Fa yu ben firi, fa yu o firi a pisi dati. Daarom mensen, un mus sabi èn leri un pikin san ben sa pasa ini a katibo. Den bigi sama fu un waka nanga den pogopogo kaba den ede. Den taitai. Opo Afrika kon. Prakseri na a bun libi den o kon abi. Dan den sma kisi den. Dan ala so sani. Dan den presi pe den ben tan, baya, yu leki libisama tide. Yu o taki, no, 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 mi no e tan ape, mi sa fu wan dei, yu o taki, no, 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 no. Ma den sma disi ben tan dei nanga neti omeni yari go kon. Meki yu pikin dede, meki yu pikin kon. Wan singi de pe a bigisma disi e singi taki, a e aksi den konfo pe un ben de di ala sani disi ben pasa nanga unu. Dan yu o aksi yusrefi, pe den konfo ben de, pe den obia ben de, pe den kabra, pe den bakru, pe ala den sani disi ben de di a pisi tori disi e pasa. Dan yu o taki, Nana no e bestan. Want efu Nana ben de, dan Nana bo kon yepi den. Mensen, San pasa? A nana wan sabi san pasa, sanede a pasa. Dan yu leki libisama no mus go aksi a nana pe den disi de, pe den konfo ben, pe den obia ben de. Yu no abi a recht, yu no abi a krakti, yu no abi a makti fu du dati. A nana wan sabi san a ben du a pisi dati. Bika efu a no a pisi dati no ben pasa tide, wi no ben de dyaso. Kriyoro sama. Sonten sonten a de aksi sani, ma sonten sonten yu mus tapu mofo. Sonten sonten yu mus taki. Ma sonten sonten dan yu mus libi en fa a de. Bika sonten sonten te yu e go diki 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 diki. Pardon, maestro. Dan yu e go diki sani san yu no mus diki. Pe den konfo ben de? Di a katibo ben de? Den ben de. Den ben de. Ma den aksi sanede den no yepi den puru den uit a katibo. Den yepi puru den uit a katibo. Ma wan ten mus ben pasa fosi dati mus ben doro. A no zomaar katibo ben bestaan. A no zomaar a sani. Mensen o prakseri na zomaar. A no zomaar. Noti no e pasa zomaar. Un mus sabi noti no e pasa. Ala san skrifi kaba gi wi. Iniwan libisama en ten skrifi kaba. A dei san o dede skrifi kaba. Ma di wi no sabi. No wan sma tapu a grontapu kan taigi yu on ten yu o dede. No wan sma, na konfo, na obia. En sabi ma no taigi. Bika a no abi a recht fu taki. Daarom mensen, un mus sabi taki a katibo no ben de wan strafu. A no ben de wan kunu. A nana poti en so fa a mus de. Dan wi o kon baka, dan wi o aksi srefi, ma obia den sabi someni makti, ma sanede den no puru den? Dan mi o taigi unu sanede. A no taki mi o taigi unu sanede. A nana, mi o taigi unu san a nana poti so, dati a obia no mag fu yepi, bika obia, efu a obia ben wani, a obia ben, mensen, efu a profeti de, efu a yorka ben bakru de. Yu no denki, wan luku tide, u kan luku tide, taki luku tide, yu kan go teki wan bakru kiri wan sama. Den bakru nanga den yorka ben de ini a katibo, ma sanede den sma no teki den fu kiri den wetiman disi, den Europeanen? Bika a no ben waka so. A no ben waka so srefsrefi. Bika a nana no poti dati san mus ben pasa. Yu no mus lasi un bribi ini a sani disi. Un mus denki. A nana no poti en so, taki a mus ben pasa so. A dado, dido dido, a tori disi waka so. Un no mus kosi konfo, un no mus kosi bakru, un no mus kosi den konfo basa sisa. Un no mus kosi nana tata. Un no mus meki sma taigi un taki un no mus bribi na nana tata. Bika efu katibo ben de, sanede a pasa? Sanede a pasa? A ben skrifi dati dati bo pasa. A ben skrifi dati pranasi bo bai. A fasi fa a ben bai. A ben skrifi dati a man dati o dede anga wan kubru ini en ede. Ma a man, omeni dede pasa, omeni dede a sani pasa anga en, ma a no kon dede. Un ferstan? Daarom mensen, un mus libi ala sani na nana anu. Daarom mensen, un mus bribi tapu a nana tata, un mus bribi tapu un konfo. Un no mus lasi a bribi. Èn un teri den, den wan san dede ini a katibo èn den wan dede baka a katibo, un teri den. Anga den wan san dede baka baka, un teri den. Mensen, un sabi wan sani. Furu sani de fu taki, furu sani de fu si. Ma efu yu ai no abi fu si, èn efu yu yesi no abi fu arki, no si, no yere, èn yu no smeri tu. Daarom a de frantwortu fu yu leki libisama. Taki no taki law nanga yu mofo. No denki law. No abi na prakseri taki konfo no de. No abi a prakseri taki a na wan law sani of wan sani so. A no e bestaan. Nee, mensen. A geestelijke wereld disi a wan bigi wereld. A geestelijke wereld. Efu wi alamala mus bribi na en, dan sani no pasa. A daarom yu e si taki furu sma no e bribi na en. Ma san ede dati pasa? Bika den wan san bribi ini en, den wan san abi furu sabi ini en, den e kibri en. Den e kibri en gi wi. Ma wi sa feni, wi sa sabi dati a de. Un tyari unsrefi go ini en. Poti yusrefi ini en. Tyari yusrefi go ini en. Dan yu o si. Want den sama fu katibo, a di den kon feni sabi san den kan du nanga den bigi sama fu den. A di den kon bribi tranga ini den sani fu den. A di den kari Nana Tata, aksi en taki san un mus du, èn fa un mus du, fa un mus waka. Mensen, san e kon na mi ede fu taki. A mi no o taki den sani dati bika sama o wraki, sama o taki, ma wi o libi en so. Ma san mi o taigi unu taki, den sani disi san pasa, a so den ben waka. Den no ben waka no wan tra fasi. Daarom no go aksi pe den ben de. No go aksi pe a Nana ben de. Sonten son libisama te den du wan sani, dan te strafu miti den, dan den o aksi, dan den o kari Nana Tata, den o kari so. Efu yu de a leti, yu o kisi leti. Efu yu no de a leti, yu no o kisi leti. Efu yu nyan 10 yari, yu o nyan 10 yari. Ma efu yu no nyan 10 yari, yu no nyan 10 yari, bika Nana Tata o puru yu fu dape. Un ferstan? Daarom wi libisama, un mus teki san e waka miti yu. Un no mus kosi. Daarom a de so taki, no kosi yu mama, no kosi yu papa. Efu yu du dati, bakaten go aksi pardon. Sonten, bika sonten libisma e mandi. Sonten libisma e kisi atibron. Ma te yu kisi atibron, te atibron saka, yu mus go aksi pardon te fu yu taki law nanga yu mofo. Mensen, mi no hopi mi e taki tumsi dipi gi unu. Ma na den sani san wi libisama e fergiti, e si sani leki law. So mi e taki sisa bribi. Mensen, mi no e libi na a sani dati. Mi no wani si fosi mi bribi. Mi wani du, dan mi e bribi. Dan te mi du, dan mi e bribi. Ma mi no wani si fosi, dan mi o bribi. Bika mi sabi san mi e taki dyaso sma, mi libisama. Yu mus du, dan yu bribi ini en. Ma yu no mus si, dan yu o taki yu o bribi ini en. No. A no so a de, mensen. Srefsrefi, mensen, mi o leisi wan sani even. Ya mensen, odi, odi, den sma tapu Facebook, YouTube, mi e bari un alamala odi. Alamala odi, lespeki Raoul Vient, un alamala dape, Kenneth, odi, odi. Orlando, un alamala dape, mi e bari un wan bigi odi dape, mensen, mi no man leisi ala sani, ma mensen, un mus sabi a tori disi san mi e taki, omdati furu sama abi wan fasi. Furu sama e denki wan fasi, èn furu sama lobi taki law son leisi. Sondro den prakseri. Ma yu no mus go so, yu no mus libi so. Want a libi disi, a grontapu san un libi tide ini en, a no fu wi. A no wi abi en. Nee mensen, un no abi en, un no prakseri a wi abi a grontapu disi. Fa wi ben abi, no bo dede toch. A buba fu un no bo go a doti. Dan un no bo go a sabana. Efu a wi ben abi, dan un bo tan du san un wani tapu a grontapu disi. Un no prakseri taki a buba disi no man, mensen, un no prakseri taki a buba disi no man tan fu tego. A kan tan fu tego. Ma un sabi taki a Nana sabi san e du. Na Nana sabi san e du, mensen. A Nana sabi. Na en wawan sabi. Bika na en na maktiwan fu un alamala. Daarom mensen, mi o taigi un wan sani. Te un de, te san e pasa, no bari taki, ei, fa disi e pasa? Sanede e pasa? Luku tapu a grontapu, omeni presi, omeni libisama no abi nyanyan. Omeni pikin e dede. Sanede dati e pasa? Dan yu abi presi pe moni de, watra de, ala sortu sani, a fu mus de, fu mus de. Ma sanede den kondre? Sanede Afrika de so? Sanede disi e pasa nanga den? Sanede India de so? A sani waka, mensen. Ma un no denki taki sani e de fu tego. Wan dei e kon taki drai, a e drai. Wan dei e kon taki yu san e nyan, yu go preti. Efu a mus de so taki a Nana poti taki tide yu e nyan yu go preti, tamara yu e nyan yu wan srefi preti. A so a de. Daarom mensen, mi o taigi un wan sani tide, no sari, no krei. Ini yu, leki libisama, o pasa. Ma yu sabi o ten yu e krei èn o ten yu e sari. Yu sabi o ten yu e bari. Èn te yu e bari, yu sabi san yu e bari tu a iti mofo. No meki atibron teki yu, yu yeri sani abra. Bika a mofo e kiri yu èn mofo e dresi yu. Un mus sabi dati. Libisma e taki, mofo e tan yu èn mofo e lusu. Ma mofo e kiri yu tu èn mofo e lusu yu tu. Un denki taki na libisma e kiri tra libisma wan? Yu kan kiri yusrefi gewoon. Sondro dati yu sabi. Sondro dati yu sabi yu kan kiri yusrefi. Daarom mensen, a sani san mi e taki abra katibo tide. Dan wan belangrijk sani san wi mus sabi taki ala dei san de fu a dei. Fa yu a no trobi pe yu de, a no trobi san e pasa nanga yu. A no trobi efu a sribi, efu san fosi yu go sribi of san yu e du. Yu mus sabi, yu mus teri den bigi sama disi. Un san no ben sabi tide, mensen. Mi e aksi unu nanga lespeki fu a Nana, lespeki fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Un du a tori disi san mi e aksi fu unu. Bika un no o du en gi mi. Un no o du en gi a Nana Tata. Ma un du en gi den wan ini a katibo, san ben de ini a katibo. Den wan san ben de bifo, bifo, bifo wi. Bika den wan abi, den wan si a teri. A no taki tapu wan dei yu e kon dan yu e teri den taki den, yu o denki taki den o breiti. No, mensen. No te yu mus opo ala mamanten, mensen, yu si a frow, yu si den pikin fu yu, yu e breiti e lafu. Of te yu opo, yu si a dei, yu e breiti e lafu. Na ala dei yu e breiti e lafu bika yu si wan tra dei. Na so a de te den yere taki yu e kari den, yu e gi den tangi. Dan winsi a dede kondre dede, dan yu kari den wan dei taki yu abi den fanowdu. Den sa waka nomo kon, winsi a busi, winsi a sani, den koti pasi. Den sa doro fu hori yu, fu yepi yu, fu tyari yu. Ma no te yu e denki den wan dei ini wan yari. Dan yu denki te sani miti yu, dan den o kon. Dan den o singi gi yu. Pe yu ben de? Di mi ben de ini a katibo. Pe yu ben de di mi ben bari? Èn san yu ben du ala den tra dei, den tra ten? Suma yu ben prakseri? San yu ben prakseri? Dan tide, te sani miti unu, dan un e kari mi. Mensen, mi o taigi un wan sani. Un no fergiti. Un no fergiti den sani disi srefsrefi. Bika na den e lusu unu, na den o lusu unu. A no den wan san de o lusu yu. Na den o lusu yu. Te yu kari den nen, dan den o lusu yu. Te den wan maka, wan maka, wan maka. Yu no abi presi fu go, yu no abi presi fu lon. Dan te yu kari den, yu no sabi efu un sabi. Taki efu un sabi taki te yu de ini wan maka, suma yu mus kari, san yu mus bari kari. A no kondre yu mus kari. Taki kondre, mi de ini wan toobi, kon yepi mi. Èn te yu e kari kondre, suma yu e kari dape? A no den wan ini a katibo. A no den wan san go a sabana. Mensen, un mus sabi taki wi libisama, wi abi wan syatu ten. A buba abi wan syatu ten. Èn un sabi taki na a ten san wi abi, a buba abi. Yu musu meki wroko nanga en. Yu musu du san yu abi fu du. Yu musu tyari yusrefi na fasi. Èn teri den wan san ben de bifo yu. Teri den wan san ben de bifo yu, bika efu yu no teri den, dan sani o miti yu. Yu o prakseri, neks no e miti mi, disi no e miti mi. Ma mensen, efu yu go luku finifini, te yu go luku finifini sani, dan yu o si. A leki fa den sma ben taki, pe den ben de ini a katibo. Ma efu un luku ini a katibo san ben pasa, san pasa. Wan lo bun pasa. Un no mus denki taki ini a katibo furu takru pasa. Of kon mi poti en so taki only soso takru pasa ini a katibo. Bun pasa ini a katibo, mensen, tu. Furu bun, ma furu ogri pasa tu. San waka miti wi afo. Ma yu e yere den sma e taki san pasa, a ogri. Ma yu no e yere a bun. Na leki wan obiaman, te a wroko, te a wroko, te a wroko, yu e yere. Trawan e taki soso negatief abra obiaman. Ma den bun san obiaman ben du na fesi, yu no e yere. A leki so ini a katibo yu ben abi takru nanga bun. Yu ben abi takru nanga bun bika a ben de so. Ma sama no e taki na bun. Sama no e taki na bun. Ma den taki den wipi unu, den du sani, ya, tru. Ma den bun un sabi. Yu sabi son bigi sama fu unu ben abi bun. Son bigi sama na ini oso den ben tan. Son bigi sama fu unu ben nyan dringi na fasi. Want a no de, a no ala den Europeanen ben takru. Yu ben abi bun ati wan tu. Yu ben abi bun, bun, bun wan. Ma san leki san sama wani poti na un ede, taki na soso ogri ben pasa nanga wi bigi sama a fesi. Fu meki un atibron, fu puru na atibron, fu trowe na atibron, fu kon baka, fu feti, fu du so. Ma a bun den no e taigi unu. A bun wi no sabi. Te un no sabi. Ma mi e taigi unu, bun ben pasa. Bun ben pasa ini a katibo. Mensen, na katibo disi tyari bun. A tyari bun, a tyari ogri. Ma san a tyari kon gi wi, a tyari soso bun gi wi. San kon na baka, soso bun. Dan yu o aksi yusrefi fa. Dan yu o aksi yusrefi saide. Mensen, leki fa mi taki a fesi. Sonten, sonten yu mus tapu yu mofo. Sonten so yu mus arki. Bika sonten, sonten yu no sabi. A no taki taki yu no mag sabi. Ma sonten, sonten sani de so dipi dipi taki yu no mag sabi, want te yu sabi so, dan ya, mensen, te yu kon sabi so, dan mi o taigi unu. Dan yu o tron wan heri tra so libisama. Dan a moro bun taki yu no mus sabi fa sani waka, fa sani de. Bika na a Tata en. Na en e tyari ala frantwortu fu iniwan sani san pasa, na en wawan. Yu leki libisama no abi frantwortu. Na a Tata abi frantwortu san e pasa. Èn a sabi san ede dati e pasa, dan un tu mus sabi taki un no mus go a wan frontu na nana. Want te yu a frontu na nana, te yu e prei taki yu bigi moro na a Tata, te yu feni taki yu tranga, yu abi moro krakti dan wan tra obiamama, dan yu leki libisama a noti. Yu kan abi omeni bakru, omeni yorka na yu tapu, omeni obia yu kan taki. Ma no denki taki yu tranga moro wan trawan, yu abi makti moro wan trawan, yu kan du san yu wani. A na a Tata abi frantwortu. A na a Tata sabi wawan. Wi no sabi noti. Didon bigi sama, bigi sama, bigi sama. Tide, na a tori disi san mi e taki tide, a wan tori san ben de bifo, bifo, bifo. Sani pasa. Furu sani pasa, ma wi mus sabi san dati wi nenge kondee sama. Un no teki wan dei, omeni dei san. Ma un sabi taki iniwan dei tapu a goontapu, iniwan dei fu a yuru san un wani, un kari den bigi sama, un gi den grani, gi den tangi. Bika pasi san den opo gi wi. A pasi san den opo gi wi. A pasi san den ben waka. San san den miti. Den sani san den obia nanga den konfo du. A no gemakkelijk. A no lawlaw. Den obia san wi e si tide, san e lon lon, san e du so, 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 san sma e kisi, san e taki e kisi obia. Mensen. Den obia san ben de ini a katibo. Furu den obia dati no e bari tapu libisama tide. Bika den sabi san den ben abi. Sama e yere, sama e taki, o, den kisi so, sani e bari so, sani e bari tapu. So moro furu na soso lei. Moro furu na soso lei. Omdati den obia, den konfo, den kabra, den profo, den bakru fu den ten dati. A no lawlaw. A no pleiplei. Sabi ben de fu. Sabi san den ben du. Ma tide, dan wi e luku a lontu. Toch? Dan yu e aksi yusrefi taki, den libisama disi, san den sabi fu a katibo? Want bika den fasi fa den libi tide, dan dyesi den no ben de, den bigi sama fu den no ben de ini katibo. Den bigi sama no leri den san pasa ini a katibo. Want a fasi fa den waka, a fasi fa den e du, a dyesi taki den no abi wan sani san den mus hori, taki te sani pasa den kan bari. Den no abi wan firi. Wan denki, noti den no abi. Want efu den ben abi, efu den ben sabi, dan den no ben waka so. Den no bo tyari densrefi so. Dan bika san mi e taki dati, bika na ini wan oso san yu ben waka, yu ben feni wan krabasi. Ini wan oso yu bo feni wan tobo, wan prapi. Yu bo si wan fraga. Yu bo si wan, te mi e taki fraga, yu bo si wan pangi. Yu bo si wan nisa, yu bo miti wan nisa. Ma yu kan waka furu den. Niet eens wan krabasi den no abi. Niet eens wan pangi den no abi ini den oso. Of san den e du? Den no wani go na ini a verleden. Ma den wani go ini a toekomst. Den wani go san wi, pardon, afo afo feti fu no abi. Den go, dan den brasa wan sani san no fu den. San no fu den srefsrefi. Fa yu kan go teki wan sani san no fu yu? Fa? Taigi mi, fa yu kan go waka, dan yu go teki wan sani, a no fu yu. A no mi abi en. Yu e si wan ston dape, ma a no yu bai a ston, ma yu e go teki a ston. Ma a ston na fu yu buurman, ma yu e go teki a ston. Fa? Èn yu abi eigi ston, ma yu no wani teki a ston fu yu, bika yu feni a ston fu yu. Tyari sani, tyari disi, tyari dati. A no bun. Yu lobi a wan fu yu buurman. Dan yu kan si dape taki wan sani no de bun anga yu koko. Dati yu kan si taki yu wani de ini a katibo ete. Yu wani tan ini a katibo ete. Of yu e syen. Of yu e frede. Yu o frede san yu o kon yere. Ma yu no frede, mensen, un no frede. Un no frede. Awinsi fa a tranga. Awinsi fa a de. Yu no mag frede. Solanga yu ati krin. Solanga yu anu krin, dan yu no mag frede noti. Èn te yu sabi abra yu katibo, te yu sabi kon sabi san pasa, èn fa a pasa, dan yu o si srefi taki ala sani no ben blaka, no ben dungru, maar krin ben de ini en. Krin ben de ini en bika a ben de. Ma so libisama prakseri, dan soso blaka, soso dungru ben de ini en, mensen. Nee, mensen, helemaal niet. A no ben de so, a no tru. Ma na san libisama wani meki yu sabi, san libisama wani meki yu poti ini yu koko. A dati den o taki. Daarom mensen, unu san e arki, mi e aksi unu taki sonten, sonten a de so taki a tranga. Ma sonten, sonten, awinsi fa a tranga, leki fa mi taki a fesi. Un tyari den boskopu disi meki sama arki. Want san mi taki tide, mensen, na san kande un no yere, kande sowan fu un yere, sowan fu un sabi. Ma te un sabi sani so, dan un poti na doro, meki sma kon sabi, meki wi san no sabi kon sabi. Bika leri, a dati o meki yu bigi. Sabi suma na yu. Sabi fa san ben pasa o meki yu tranga. Want winsi yu ben mandi tapu yu buurvrouw of yu buurmeisje of yu buurman of wie dan ook. Winsi yu ati ben takru, ben blaka. Te yu sabi yu verleden, te yu sabi suma na yu èn suma ben de yu bigi sama, èn fa den ben de. Want un mus sabi taki wi Afrikan, bigi sama san komopo Afrika, un mus sabi taki na katibo no ben de so anga den. A no so den libi ben de. A no so den libi ben de bifo katibo. Trawan ben de bigi bigi sani, trawan ben de bigi kownu, bigi disi. Ma sama wani meki wi sabi taki Meki un denki taki wi na soso libisama. Sama wani luku leki figi futu. Ma te yu kon sabi suma na yu, èn suma ben de den bigi sama fu yu. Dati e meki yu tranga. Dati e meki yu tranga bika yu sabi ini yusrefi taki hei, a so mi granp'pa ben de, a so mi grangran ben de. Na omen sani disi a ben abi, na omen sani disi a ben du. Dan yu o denki, dan yu o go, dan yu taki, efu en ben kan du dati. Efu en ben kan meki wan tyapu, a misrefi kan meki wan tyapu. Efu en ben kan koti na bon, misrefi kan koti wan bon tu. Bika na a sem brudu, na den sem yeye, na den sem bakra nanga yorka de na mi tapu. Fu a bere de na mi tapu. A den e luku mi, winsi den no e bari a mi koko, ma a den e luku mi. Bika efu den ben luku den sama biibi a fosi, dan fa den no luku yu tu, san e kon na baka? Den o luku yu tu toch. Ma wan sani, leki fa mi taki en baka. Un mus teri den na fasi. Yu no mus teri den wan dei. Ma un mus teri den ala dei. Want dati na switi. Na krakti. Na lobi. Dati na en na so. Wan luku, mi o taigi yu wan sani. Sonten, sonten a de so taki a moeilijk, a tranga. No. Mensen, un mus sabi taki, leki fa mi e taki ala leisi. Iniwan sani tranga, ma iniwan sani wan lusu de. Sonten so a gemakkelijk, sonten, sonten so efu yu teki yu drai en, pap, yu opo a batra so. Ma son leisi omen krakti yu poti fu opo a batra disi, a no man opo. Ma a o opo, wan sabi o kon. Wan sabi o kon, mensen. Èn te a sabi kon, dan yu abi leki libisama, yu abi fu wroko en èn du en fa a mus de. Mensen, na so. Ma mensen, mi o taigi unu. Katibo na wan sani san Nana Tata ben skrifi taki a mus pasa. Den dede, den kiri, den verkrachting. Mus ben de bari, aksi srefi, sanede den sani disi mus de? Sanede a feti mus feti? Sanede ala disi sani? Libi den. No go denki. Want te yu go prakseri tumsi, dan yu o kisi atibron, dan yu o taki san na yu mofo, san yu no mus taki, bika te yu no sabi wan sani, yu mus libi en fa a de, mensen. Libi en leki fa a de, bika efu yu go taki sani, opo yu mofo taki sani, dan leki fa a sani, efu a sani ben de so tyin, dan yu e meki en so bigi. Yu e meki en so bigi taki yu no man stop. Yu no man stop srefsrefi. Yu no man stop. Yu e go doro, yu e go doro, yu e go doro. Daarom den man taki, daarom mi taki. Efu konfo no e bari yu ede, no e toobi, noti no e go nanga yu. Libi en fa a de, efu yu firi wasi wan watra, yu wasi wan watra. Dan leki a de taki yu e aksi srefi san ben pasa, libi en rustig, no go kles nanga en. Want yu no wani diki wan sani, want yu o stotu. Èn te yu stotu, yu no man waka go na baka moro. Want dan yu abi fu go opo a stotu san yu stotu now. Daarom mensen, a bun taki yu sabi yusrefi, lobi yusrefi, èn fertrow èn bribi tapu den bigi sama fu yu. Èn memre den wan san go na fesi. Altijd memre den. Memre den, yu no abi kari nen. Yu kan taki kon ba. Lespeki nanga grani, mi e gi un grani. Un san go na sabana. Un san ben de na katibo. San dede na katibo. Un san dede baka na katibo. Mi e gi un grani, lespeki fu iniwan sani. So meki taki tide fa mi de dyaso. Fa mi e naki mi ede na a sani disi, na konsu disi. Taki ala sani go bun. Èn mi e gi u grani te na nana te na tata. A dati wan. A dati wan. Bika mi e taigi u wan sani. Lespeki na mama fu obia. Èn du, son leisi sma e prakseri te mi taki mi no sabi san mi abi fu taki. Mensen, te yu no bigin, toch? Te yu no bigin. Ma te yu bigin, te yu bigin taki wan wortu nomo, dan yusrefi o skreki taki omeni wortu yu o taki, omeni wortu e kmopo iti mofo. Ma a sani disi de tu, taki na a bribi èn a vertrouwen ini yusrefi. Te yu no abi en, dan a no de. Ma te yu abi en, dan yu no abi problem anga sani dati. Srefsrefi, mensen. Srefsrefi. Èn dati na a moro bigi sani. San wi libisama no abi. A wi bigi sama, wi libisama e frede. A so, daarom wi e frede fu go na ini a katibo, go luku san de ini a katibo. Wi e frede, omdati san ede, wi o denki taki wi o kisi mandi, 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 bika wi o si sani, wi o yere sani. No, mensen. Leki fa mi taki a fesi, dan mi o taki meki un ati bun. A no soso ogri pasa ini a katibo. Bun pasa ini a katibo tu, mensen. Na wi libisama san de, san e taki sani, e meki wi denki taki a soso takru pasa nanga wi. Bigi sama. A no de so. A no de so srefsrefi. Wi mu gi wan tori. Un mu sabi taki libisama abi wan bun sei nanga wan takru sei. Dan yu mu sabi taki a no ala leisi a takru wan e sori. Sonten sonten a bun e sori tu. Un ferstan? Daarom, un no meki sama law unu, èn meki un sama meki un denki taki a soso takru de tapu wi kriyoro sama. Un no sabi moro bun, wi e si soso ogri, un na ogri sama. Ma te yusrefi leki libisama lontu èn luku èn go si sani, dan yusrefi o si taki hei, a no so san den libisama disi e taki abra wi. Want un sabi taki iniwan libisama, libisama, a no srobi sortu kloru wiri yu abi, a no srobi sortu meti, sortu skin kloru yu abi. Libisama tan libisama. Dan fa a kan de taki wan tra libisama moro bun moro wan tra libisama? A no kan. Is onmogelijk, mensen, a no kan, sani disi no kan srefsrefi. Omdat zij de, wi alamala, a buba fu unu e go a doti baka te a kaba. Dan fa a kan taki a redi buba dati, a weti buba dati, a blaka buba disi, a bruin buba disi, denki, na denki toch, a bun moro trawan. Ma na a krakti, na a wortu, na a firi, na a lobi, na a bribi yu mus abi ini yusrefi. Daarom yu no mu frede taigi sama sani. Daarom yu no mu lasi noiti a bribi ini yusrefi. Want te yu lasi a bribi ini yusrefi, mensen, dan wan probleem. Dan wan bigi, bigi probleem. Èn a probleem dati yu leki libisama no abi no wan sani san yu kan du. San yu kan du, bika saide, efu yu no abi a bribi ini yusrefi, efu yu no sabi san yu mus du, dan mi e taki, dan ben je verloren ziel, ma toch mi no taki, want konfo de èn konfo altijd o pusu yu fu meki taki yu kon tapu a pasi. Ma den nomo so taki yu mus abi a wil. Yu mus abi na krakti. Dan yu aksi fa. Na yorka fu yu. A de na en. A de na en bika en na yu, yu na en. Konfo de. Ma ya, a yorka de apart. Ya mensen. Mensen, un mus sabi, katibo, un kan prisiri, ma un no prisiri fosi un go èn sabi fu sanede un e prisiri. Un e prisiri dati bika den dede. Un e prisiri bika den verkracht den umasma fu unu, den uma fu den. Yu e prisiri bika den bai pranasi. Yu e prisiri bika den lowe go na busi. Yu mus aksi yusrefi den sani disi fosi yu taki yu go prisiri, bika den sani disi yu mus sabi. Bika efu yu go prisiri wan sani, te yu go na wan sma oso, a sma wan feestje, yu wani sabi sortu feestje a sma abi, efu a wan bakru prei, efu a wan yorka prei, efu a wan kromanti prei, efu a wan apuku prei. Yu mus sabi toch, bifo yu go dape, of yu e dyonsu. A sma taki, ei, mi abi wan feest, kon. Dan yu e lon go, bup. Ma dati yu e si dya san mi e taki taki libisama de so. Den no trobi san. Efu den yere taki wan feest, den go feest. Ma den no sabi san. Den no sabi sortu feest. Daarom mensen, un mus sabi sanede un e taki un e go prisiri 1 juli. Un mus sabi sanede. Want furu fu un no sabi sanede. Furu de a katibo na ketikoti, fa den taki ketikoti no? San na dati? Sanede un e weri krosi gi den pikin fu unu, gi unsrefi so un e gwe. Waka prodo. Sanede, yu mus aksi yusrefi sanede. Fosi mi opo a oso sanede. Fosi mi poti a krosi sanede. Yu mus aksi yusrefi sanede. Sanede mi e du dati. Sanede mi e du dati. Sanede. Te wi kon sabi sanede, dan wi o kon taigi mi, dan un piki srefi taki sanede mi mus go prisiri a dei dati wan. Dan unsrefi o kon si taki, ei, no. Wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Want efu na wan dei nomo mi kon teri den sma disi, dan wan sani no de bun. Srefsrefi. Wan fromu de. Wan fromu de ini a sani disi. Sanede man taigi mi taki wan dei nomo mi prisiri. Wan dei nomo mi e friyari. Wan dei ini a yari mi e friyari. Sanede? Brada, sisa, yu friyari ala dei. Ala dei yu friyari. Na leki un mus si a sani disi, den man e taki wan leisi ini wan yari, na moederdag, na vaderdag, na dede dag, ala sortu dag, dag den man poti gi unu. Ala sortu sani den man poti gi unu. Den go onderzoek sanede den man du dati. Want ala sani abi wan tere. Ala sani. Wan bakru e bari tapu wan sma, sanede a bakru, wan tere de, a tere pe a bigin, yu o go pe a bigin. Un ferstan? Un ferstan san mi e taigi un dyaso? Want na dati. Ini a katibo, ini a 1 juli sani. Wan tere de, sanede mi e taki wan dei nomo un teri den sma disi. Bika den no wani taki yu mus teri den ala dei. Bika den sabi efu yu go teri den ala dei san o pasa. Luku, mi o taigi wan sani. Efu wan sani e psa anga wan libisama, konfo sani, iniwan sani, wan sani trobi of san. Zodra yu waka go miti den bigi sama fu yu na fesi na ini a sabana. Zodra yu waka go a sabana pasi, yu opo yu mofu taki sabana, weri weti e kon. Zodra yu waka dape miti doro dape, dan yu o si fa boskopu o naki yu trowe. E naki yu kon, te mi e naki trowe, e naki yu kon. Yu e si san e pasa nanga yu. Sanede? A den sabi pe den mus waka go, pe den mus go fu naki a doro fu kai yu. Den sabi pe den mus go meki disi dati go na yu kon taigi yu so so so. Dan yu sabi taki, hei, wakti. A dape mi bigin fosi. Te mi wani wan lusu, a dapu mi bigi. Mensen, tide ben de a eerste dei baka fu drie weken dati mi no ben de. Mi hopu tide, èn mi sabi tide a program disi ben de wan bijzonder program. Mi no e kosi no wan sma. Mi no bigi moro no wan sma. Mi na pikin fu a nana tata. Mi na pikin fu a obia fu mi. Mi na pikin fu pikin. Mi na obia fu obia, mi na gado fu gado, mi na konfo fu konfo. Ma mensen, un mus sabi taki un no meki spotu anga den wan san go na fesi. Den wan san ben de ini a katibo. Den wan san dede ini a katibo, den wan san dede baka katibo. Un no meki disi taki a wan leisi nomo, ini omen dei, a omen neti, wi e kon e memre den. Memre den ala dei. Ala dei, ala neti, ala yuru, a no trobi o ten. Ma ala dei fu a dei, te a dei opo memre den, te a dei tapu memre den. Bika dape na lusu fu un alamala dape. Na dape ala sani sidon. Te yu wani sabi san pasa ini a katibo, dan yu kan go dape, dan yu sa kisi, kisi, no kisi ala. Want den no gi ala, bika furu sa. Dan yu sa si. Mensen, mi e bari wan bigi odi tide, tapu a sonde disi, 15 juli 2018. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Èn mi e taigi un alamala grantangi, lespeki nanga sakafasi, te na nana, te na tata, di un teki a ten fu arki mi san mi e tyari kon tide baka gi unu. Tra wiki ben ik weer, mi de vanaf tide baka ala sonde te beluisteren. En a radiostation mi de, Iba 24 uur beluisteren. En un gi, un share a program disi gi iniwan sma san un sabi. En un like het op YouTube. En mi e gi un grani, lespeki mensen. En fu dya uit, mi e taki un alamala pe un de, un alamala san de tapu Facebook, YouTube, un alamala, nen de so furu, mi no man bari alamala odi, ma mi e bari un alamala odi, lespeki nanga grani. Lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia. Mensen, ik zeg, doei doei. Odi, odi, odi!